Ata no kinna ngolu ya bol denga sojo da. Ata arralan. No arran ludula. Ata denga sojo do ni sojo mabo no kapam mulo no kangat sulaba de ngolu ya bol sonam gulo de. Edem pe ata ek mamulo. Kankule ek mamulo. Sozo mau paman kindung lu ya lo guddu ko sen sozo lungun na ata yang lumare ata hu bawai kindung lu ya la godok ko berem pe sola solo ini tangan bulu dekko poisa palam me kurul poti pe mi ko ngulu ya bulu ata bulu dilo ek dino ko ngimin po pae amam la tai mi yamul kai ngo gubolara ata no gubolara ni ata ngo gubolara kai kama matai kai. Apa yang gini lo? Bayar dia boleh? Kai.